Шупашкарта юсав хыҫҫӑн пӗрремӗш ача-пӑча больницин филиалӗсенчен пӗри уҫӑлчӗ. Диагностика корпусӗн ҫӗнӗлӗхӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ку больницӑра 30 ҫула яхӑн юсав ӗҫӗсем пулман. Кабинетсемпе оборудовани кивӗ йышши пулнӑ. Хӑш-пӗр пӳлӗмсем юрӑхсӑра тухнӑ. Халӗ ку йывӑрлӑхсем хыҫа юлнӑ. Таса пӳлӗмсемпе коридорсем, диагностика комплексӗ, регистратура ачасене йышӑнма хатӗр ӗнтӗ. Ку филиал ӗҫлеме пуҫлать ремонт хыҫҫӑн. Пирӗн уҫӑлчӗ ҫӗнӗ отделенисем, Республиканский центр здоровья, Республиканский подростковый центр тата Центр медико-социальной помощи ачасем валли. Халӗ пирӗн патра регистратура ӗҫлет СМС-оповещенисемпе. Пациентсем ҫырӑнаҫҫӗ врачсем патӗнче, тухтӑрсем патне ҫырӑнаҫҫӗ. Пӗр кун вӗсем киличчен вӗсем патне пырать СМС, хӑҫан поликлиникӑна килмеллине. Юсав ӗҫӗсене 2 уйӑхрах туса пӗтернӗ. Халӗ ҫӗнӗ лаборатори уҫӑлнӑ. УЗИпе ЭКГ кабинечӗсем пӗр вырӑнтах. Ҫулталӑк тултарманнисем валли диспансеризаци тухма уйрӑм блок пур. Пӗчӗк пациентсем валли кӑнтӑр стационарӗ ирттерме 2 палата уйӑрнӑ. Процедура кабинечӗсене ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Поликлиникӑн пӗр этажӗнче ачасен сывлӑх центрӗ пур. Кунти оборудовани те ҫӗнӗ. Пӗтӗмпех Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн резерв фондӗнчен уйӑрнӑ укҫапа илнӗ. Ҫак медицина учрежденийӗнчех аслӑ ҫулхи ачасен центрӗ те пур. Ҫитес вӑхӑтра ҫемье вакцинацийӗн центрӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Вӑл инфекциллӗ чирсене вӑхӑтра палӑртма, вӗсене тӗп тума май парӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов.